Widih, widih, lihat teman-teman, ada mainan mobil monster. Hihihihi, bagus sekali. Mari kita angkut. Oke, mari kita cari lagi lebih banyak mainannya teman-teman. Widih, lihat, bagus sekali, banyak mainan berwarna merah. Ayo kita review satu persatu. Kita mulai dari yang sini dulu. Widih, lihat, ada mobil truk kontainer pengangkut barang. Hehe, bagus sekali. Mari kita angkut. Oke, yang selanjutnya kita lihat yang ini. Wih, lihat teman-teman, ini ada mobil truk pemadam kebakaran. Mantul sekali, bagus. Mari kita angkut juga. Oke, yang selanjutnya yang ini. Widih, lihat teman-teman, ada ekskavator pengeruk tanah. Mantul, kita angkut. Oke, yang selanjutnya. Widih, lihat, ada mobil bus Gani. Halo, Nek. Halo. Widih, bagus sekali, kita angkut juga. Oke, yang selanjutnya. Lihat teman-teman, ini ada kereta api Thomas tapi membawa mobil molen. Hei, bagus sekali. Oke, yang selanjutnya. Widih, lihat teman-teman, ini ada mobil truk tangki. Hehe, bagus sekali. Mari kita angkut juga. Oke, yang selanjutnya. Lihat. Widih, bagus sekali. Ini ada mobil monster. Widih, mantul, mantul, mantul. Oke, yang selanjutnya. Widih, lihat. Ini ada forklift. Widih, mantul sekali teman-teman. Kita angkut juga. Yang selanjutnya. Widih, lihat, ini ada helikopter polisi. Bagus sekali. Oke, yang selanjutnya. Widih, lihat teman-teman, ini ada superhero Iron Man. Widih, mantul, mantul, mantul. Ayo kita angkut. Oke, kita cari lagi. Widih, apa ini teman-teman? Ini ada mobil polisi. Wah, bagus sekali. Kita angkut juga. Kita cari lagi. Widih, lihat, ini ada bus telolet. Mantul, kita angkut juga. Oke, kita cari lagi. Widih, lihat teman-teman, ada apa ini? Widih, ada mobil derek. Wadidaw, bagus sekali. Kita angkut juga. Oke, kita cari lagi. Widih, lihat, ini ada mobil pemadam kebakaran. Wih, bagus sekali. Kita angkut juga. Oke, yang terakhir. Wow,
lihat, besar sekali mainannya. Ini mobil dump truck. Widih, bagus sekali. Warna merah kita angkut juga. Widih, lihat teman-teman, tempat mainannya sudah terisi penuh. Oke, jangan lupa tekan tombol subscribe supaya kita bisa mencari mainan lebih banyak lagi. Dadah.